Néstor, ¿qué tal si cuando tome la presión arterial no la escuche? ¿Qué le digo al médico? Hola amigos, un saludo para todos, espero se encuentren bastante bien. Me encontraba haciendo unas pruebas de sonido con el fin de mejorar la experiencia de audio que ustedes pueden tener y todos nuestros seguidores. Cuando de repente a mi WhatsApp entró un mensaje. Este mensaje era de un colega y amigo que decía lo siguiente: Néstor, voy para mis prácticas. ¿Puedes compartir conmigo un par de consejos que me puedan ayudar? Me acordé que en nuestro canal ya hay disponible un video que se refiere a ese tema. Se lo voy a dejar por acá por esta esquina, pero la preocupación más grande que tenía mi colega era la siguiente: Néstor, ¿qué tal si cuando tome la presión arterial no la escuche? ¿Qué le digo al médico? Por esa razón aproveché para grabar este video en el que te enseñaré dos recomendaciones que te van a aliviar y te van a quitar todos esos temores. Así que no siendo más, empecemos. Recomendación número 1. Toma la presión arterial de mínimo 20 personas. Lo vas a hacer de forma secuencial. Y cuando detectes a una de estas personas a las que se le escucha más fuerte que a las demás, lo vas a hacer en ambos brazos. Si encuentras 2 o 3, vas a repetir esta dinámica. Esto con el fin de agudizar muy bien tu oído, de entrenarlo al punto de que sea muy fácil detectar los ruidos de Korsakoff. Cuando estés tomando la presión de tu paciente real, lo vas a hacer en completa calma. Colócalo en el lugar correspondiente, sujétalo de forma correcta. Y si por cosas de la vida el médico te pregunta hasta dónde lo debes insuflar, no te preocupes. Solamente tendrás que decirle que lo vas a insuflar hasta que el pulso se desaparezca. Posteriormente lo vas a subir entre 20 a 30 milímetros de mercurio por encima de donde se dejó de sentir o escuchar el sonido, para posteriormente empezar a descender. La despresurización debe ser de forma progresiva, con el fin de que lentamente, al ir liberando la presión, tu oído tenga la capacidad de escuchar cada uno de los sonidos que se generan. Si no llegas a escuchar nada, no te preocupes. Suelta el tensiómetro y colócalo en el otro brazo. Repetirás el procedimiento que ya te he explicado. Y si en el peor de los casos no logras escuchar nada, pues solicita apoyo de tu compañero. Tal vez él sí lo pueda escuchar. Esas cosas pasan hasta el día de hoy. Es normal que en ocasiones no podamos escuchar absolutamente nada y tengamos que solicitar el apoyo de un compañero. Eso no significa que no sepamos tomar la presión arterial. Es mejor hacerlo de este modo a inventar una cifra que pueda colocar en peligro la vida de tu paciente. Espero este video haya sido de tu agrado. De ser así, apóyame dejando tu like. Compártelo con otras personas si crees que les va a ayudar. Déjame aquí debajo un corto comentario de lo que más te gustó. Si aún no estás suscrito a nuestro canal, es momento de hacerlo. Te voy a dejar por acá un botón de suscripción y un par de videos más para que tú decidas qué quieres seguir aprendiendo. Saludos y hasta la próxima.